Халӑх пӗрлӗхӗн кунне халалласа паян ҫарпа патриотлӑх пӗрлешӗвӗсен конкурсӗ иртрӗ. Унта патриотлӑх клубӗсем, ҫамрӑк армеецсен ушкӑнӗсем, кадет класӗсем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енри вӗренӳ управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулсерен шкулсенче патриотлӑх клубӗсене нумай ача хутшӑнать. Пӗрисем хӑйсен пурнӑҫне малалла ҫарпа ҫыхӑнтарасшӑн, теприсем сывлӑхне ҫирӗплетесшӗн, ӑс-тӑна ҫивӗчлетме тӑрӑшаҫҫӗ. Патриотлӑх клубӗсен фестивалӗ пӗрремӗш хут иртрӗ. Пӗрремӗш раз паян эпир кадет класӗсемпе мар, именно патриот клубсем районти республикӑра ҫакӑнта пуҫтарса ӗҫӗн ӗҫне, конкурсне тӑвасшӑн. Ку патриотический клубсем мӗнле ӗҫленине, хӑйсем мӗн пӗлнине ҫакӑнта кӑтартса, ун хыҫҫӑн вара ҫакне пек пӗрле кӑтартса пӗтӗм районпе республикӑсене ярса парса ӑнӑҫне Мускав Мускава ярса парасшӑн. Ҫавӑнпа вара кайран тепӗр ҫул та ытти уже тата нумайрах клубсем пуҫтарса ҫакне ежегодно дисциплина кашни ҫул тӑвасшӑн. Республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пуҫтарӑннӑ 17 команда теорипе практика пӗлӗвне тӗрӗслемелли лапамсене хутшӑнчӗ. Малалла вара ӑсталӑх ӑмӑртӑвӗсем. Стройпа утасси, пӑшал сӳтсе пуҫтарасси вӗсемшӗн хӑнӑхнӑ пулӑм ӗнтӗ. Кадет пулма мана питӗ килӗшет. Уроксем хыҫҫӑн эпир кашни кун разборка-сборка автомата, маршировка тата морские узлы ҫыхма вӗренетпӗр, ҫӗнтерессине кӗтетпӗр. Ыйтусем унашкалах йывӑр пулман, мӗншӗн тесен ҫиччӗмӗш класра смутное время эпир вӗренсе. Кадетсен ӳт-пӳпе кӑна мар, ӑс-тӑнпа та ҫивӗч пулмалла. Чи лайӑх команда ятне илтес тесе ачасем истори конкурсӗ витӗр те тухрӗҫ, ҫар хутне те ҫырчӗҫ. Ку ӑмӑртӑва чи лайӑх вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ пулин те антитеррор ушкӑна ҫитекен пулмарӗ. Вӑл фестиваль ҫӗнтерӳҫи пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Андрей Спиридонов.